Базарадон центр Викалинӕйы зынгсирвӕзт цы аххосӕгты тыххӕй ӕрцыд, уый сбӕрӕг кӕныныл кусынц специалисттӕ. Уый тыххӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Николай Иванов фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды. Ныртӕккӕ эксперттӕ кӕсынц электрон телтӕм. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уӕйгӕнджытӕ пайда кодтой электрон дзауматӕй дӕр. Ӕппӕт ууӕлты тыххӕй арӕзт ӕрцыд экспертизӕтӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, фӕстаг хатт Викалинӕйы контролон цӕстдарӕн мадзӕлттӕ уыд 2010 азы. Уӕд цы фӕткхӕлдтытӕ рабӕрӕг, уыдон 2012 азы онг хъуамӕ аиуварс кодтаиккой. Уый фӕстӕ пандемийӕйы аххосӕй басгӕрстытӕ нал снысан кодтой. Дзанайты Барис дзуапдӕттӕг ведомствотӕм бабар кодта республикӕйы ӕппӕт базарты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинад сбӕрӕг кӕнын. Ныхас цыд социалон ӕххуысыл дӕр. Фӕллоймӕ социалон райрӕзты министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй 86 азы онг сывӕллӕтты фиддонтӕ райсынмӕ курдиӕттӕ ныридӕгӕн балӕвӕрдтой республикӕйы 21 700-ӕм ӕввахс цӕрӕджы. Уыдонӕй 4500-йӕ фылдӕрӕн нысангонд ӕрцыдысты. Ивддзинӕдтӕ бахастой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады райрӕзты программӕмӕ. Ныр земский докторы архайӕг фелсыртӕ райсдзысты 1 000 000 сомы ӕххуыс. Акушертӕ ӕмӕ медицинон хотӕ та 500 000 сомы. Дӕрддзӕф хъӕуты чи кусы, уыцы дохтыртӕ райсдзысты 1 500 000 сомы. Акушертӕ ӕмӕ медицинон хотӕ та 750 000 сомы. Премьер Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы азы ӕххӕст кӕнын райдайдзысты Цӕгат Кавказы социалон-экономикон райрӕзты программӕ. Ныртӕккӕ дзуапдӕттӕг ведомствотӕ ӕмӕ районты разамынд хъуамӕ снысан кӕной цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ.